Lo charli asong atum Ru Semson Sing Ingti achatai along kachesong pon. Kheroni Mondol Congress asaihem along WKADCC ahin pen pherangke amei kephapon. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Ru Semson Sing Ingti achatai along Karbi Lo Charli Asong atum ni throksi anlo kachesong, bonta pini anta Autonomous Council pen thangnat alam jumesen ta arjulonglelang. Pini arni voreng avarsai aphan lo jokdunlo sita kemesen pen longle ili Karbi atum ke lapen bang akhei aphan ke illegal pen appointment pibom, lasi ili Karbi arat ke lason akesung chechak nangbomlang ma? Lasi pini nelitum chuchingtip nangkoklo, athe sit-in demonstration protest nangkoklo puta Karbi Lo Charli Asong atum ningjepon. Itum dak kachesong mate sit-in demonstration 1 week mate 7 days plenglo. Puvoiphit tame thangnat rat aphan aning pangsamdop alamthe Autonomous Council kachari atum lapen Autonomous Council ahin pen isi bak ta nangpaklang thekthelang. Kopi apotlo? Non rat kesung along Autonomous Council atum isi bak ta ningje haiheilo ma? Kamatha meme alam do. Lasi non nelitum kachesong jongjong aphan kali, kevangji ove aphan si kachesong. Lasi laso kachesong abangke jutjelo, kevangji ove aphan abangke itum lason ahut kelangno along joidun tungte, doidun tungte, laso Autonomous Council atum, Hegel Phukan EM dangoriya, apuni lapen Kathar kehai, secretary kehai, nangtum banghini, laso aphansi itum aphan lang prong bom ma? La-an helo ma nangtum ajakong? Laso aphansi itum aphan, nangtum aphan Autonomous Council along nangpeklo ma? Laphan nangkachinek aphan itum la-an arni itum ladak sit-in demonstration ingnilo. Ithe bak ta Autonomous Council pen kopi apotlo? Rat ingnilo, rat kemang, rat ase nang-arjujelo ma itum? Arjujelo putangte Autonomous Council kopi alelo? 7 days lo. Nelitum kachesong, 7 days nelitum kachesong, pini arni ta, Karbi Anglong Autonomous Council, Debrodia Debrodia Phukan kehai, atau Debrodia kehai, arjupon podet, longpon podet, lasi pini nelitum ningduk chipisi, pini nelitum ningchu chipisi, Karbi Anglong Autonomous Council nelitum Karbi Anglong laso, ke, lapuson helo ma, nanglitum nangmethang arat aso atum aphan kachinek, achu pachiki nangset, pachiki nangset, lapuson helo ma, nanglitum nangmethang arat aso atum aphan tovar parang nangset, arve arni nangpacharsilo, nanglitum arat aso aphan kachinek. Nanglitum aphan serang oilong nangpangni ke, nelitum Karbi Anglong arat aputhak a problem hai nangpa-redress ji aphansi nanglitum aphan serang oilong pangnilo. Non apor nanglitum rat akesung keboi karjuji kalisi nanglitum ke rat aphansi kesung si pironglo, nangsi nanglitum Madhurjya Dikhyal Phukan kehai lapen Mukul Kathar kehai, nanglitum haladak ser kanghon serang hoi kangniji a-ot avelo si prap jenmen nanglitum on moral grounds resignation chipi-iknon. Nangtum ma kedamtang apor tame la 24 plus atum areng si lapen activity alangtum aphan nang-apply no, lasonsi pini thang issues ave alangtum lapuson keklem tap kita. Tapi nangtum pini lake aphu kaheno, ko bang aphan kejong thabarat ko bang kejong chokche, ko si nelitum pudamji, ake bang ta isi bak a-cause do pusi tovar along nangkok. Thangbak be ya methang jongjung kali khate badu setame tovar along lapuson nangde aphu chipi aphu. Government aphan, Assam government aphan, non Karbi Anglong Autonomous Council 34 pulo tangte non abangke fire tested nangdo. Kheroni Mondol Congress asaihem along WKADCC ahin pen longle alam ke aphuthak pherangke amei kephapon. Bangso along kachetongdun alohi sarpo Ramesh Bordoloi, ex CEM Tiwa Autonomous Council, Samson Ingti, Senior Spokesperson APCCI Assam, Sarthe Kramsa, President WKADCC, Mongve Rongpi, APCCI Secretary atum chetongdun. Lasi non kedobom BJP asorkar atum kecho panglim atum aphan nep-olo. Sitame Non malom longle alam ke aphuthak Assam Chief Minister achot Riniki Bhuja Sharma ahin pen RBS company amen pen chiri 28 lusa alongle aphuthak pusitame alanglitum ahin pen kangsai kehang padopon. Bangso aphuthak along judicial inquiry pon nangji sitting Judge Guwahati High Court ahin pen alanglitum kaningje pon alamthe arju-ik sinang. আৰু তাৰ লগত আছে আমাৰ কাৰ্থিক ৰামচাৰ ডাঙৰীয়া, তেখেত আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভাপতি। আৰু এইফালে আছে আমাৰ অগষ্টিন ইংহি, ইয়াৰ আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিৰ ইউথ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি আৰু যোৱা ইলেকশ্যনৰ আমাৰ বৈঠালাংচ' MLA ছেগমেণ্টৰ প্ৰাৰ্থী। আৰু আমাৰ আছে বাজং কিশোৰ ডাঙৰীয়া, vice president west Karbi Anglong DCC আৰু প্ৰাক্তন deputy chairperson Karbi Anglong autonomous council. আৰু আমাৰ জ্যেষ্ঠ DCCৰ আমাৰ secretary, general secretary আৰু অফিচ বেয়াৰসকল আছে। এই সংবাদমেলটো মাতা, আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে APCC এটা এমাহৰ আমাৰ এটা প্ৰগ্ৰাম ঠিক কৰা হৈছে, য'ত কিনি আমি প্ৰত্যেকটো জিলাত আমি যোনটো ভূমি কেলেংকাৰী বা চিফ মিনিষ্টাৰ আৰু চিফ মিনিষ্টাৰৰ পৰিয়ালৰ এগেইনষ্ট যোনটো অভিযোগ আহিছে, RBS ৰিয়েল্টাৰ্ছৰ নামত যি ভূমি কেলেংকাৰী বা ভূমি মাফিয়াৰ যি অভিযোগ আনিছে, সেইটো এক্সপ'জ কৰিবলৈ আমি APCCৰ ফালৰ পৰা প্ৰত্যেকটো জিলাত আমি এই প্ৰগ্ৰামটো ৰাখিছোঁ। আৰু আজিৰ তাৰিখত আজি আমি ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ APCCৰ ফালৰ পৰা খেৰণিত ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আণ্ডাৰ এই যোনটো মাটিৰ মাফিয়া এক্সপ'জ কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি ইয়াত আহিছোঁ। আপোনালোকে সবেই জানে। মতী ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ নিৰ্দেশৰ মতে আজি ইয়াত প্ৰেছ মিট কৰা হৈছে। আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে who is the land mafia of Assam? Land mafia of Assam এক নম্বৰ হ'ল Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma and his family. এতিয়া সকলোৱে গম পাইছে যে অল ইণ্ডিয়াত এতিয়া হট টপিক। ইয়াৰ আগতে তেওঁ অলপমান ড্ৰামা কৰিছিলে, বাকী লেণ্ড মাফিয়া বুলি পেলাই কাৰোবাক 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 ধৰিলে, কিন্তু আচলতে তেখেতৰ নিজৰ এই ভুলটো ঢাকিবৰ কাৰণে সেইবিলাক ড্ৰামা কৰা হৈছিল। এতিয়া ইয়াত আপোনালোকে জানে যে RBS ৰিয়েলটৰ্ছ private limited, এইটো তেওঁক কিমান তেওঁ মানে ৰুলছৰ মতে তেওঁ উলংঘ কৰিছে, এইটো হ'ল আপোনালোকে সকলোৱে গম পায় যে 1956 Ceiling Act, 2019 Land Policy of Government of Assam, allotted land cannot be sold or transferred or given or leased to any party by any means. Main দাবীটো হ'ল APCCৰ ফালৰ পৰা যে এটা জুডিচিয়েল ইনকুৱাৰী হ'ব লাগে by a sitting judge of the Honourable High Court of Assam. সেইটো আমাৰ মেইন দাবী। আৰু যোনকেইটা আমাৰ জ্যেষ্ঠ আমাৰ স্প'ক্স পাৰ্চনসকলে কৈ গৈছে, সেইটোৰ ওপৰত মই অলপ ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ যোনটো Ceiling Act 1956, তাৰ মতে যদি কোনোবা মানুহ মাটি দিয়া হৈছে, তেতিয়াহ'লে 10 বছৰলৈকে এই মাটিটো বেচিব নোৱাৰে বা বেলেগক হেণ্ড অভাৰ কৰিব নোৱাৰে। ৰাজহুৱা পৰিচালনা 3 বছৰ। আৰু clause 1.1 Land Policy 2019ৰ মতে মাটি বেচিব নোৱাৰে বা হেণ্ড অভাৰ কৰিব নোৱাৰে 15 বছৰলৈকে। আৰু যোনটো মাটিৰ পলিচি 1989, তাৰ মতে যদি কিবা পাৰ্পাছৰ কাৰণে, কিবা কামৰ কাৰণে যদি চৰকাৰী মাটি দিয়া হয়, কিবা পাব্লিকৰ কামৰ কাৰণে, আৰু সেই মাটিটো যদি ইউজ নহয়, তেতিয়াহ'লে এই মাটিটো চৰকাৰলৈকে ঘূৰাই দিব লাগে। এইটো মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগত এইটো কৈছে। আৰু মানে এনে কথাটো এনেকুৱা হৈছে, এই তাৰমানে আমাৰ ৰংপিয়ে কৈ গৈছে কথাটো, তাৰমানে চৰকাৰী মাটি আৰু চিলিং চৰকাৰী মাটিটো যদি চৰকাৰে আবণ্টন দিয়া মাটিটো যদি কোনোবা আবণ্টিত হোৱা লোকে যদি দিব বিচাৰে, এইটো কৈছে যে 10 বছৰৰ আগলৈকে সেই মাটিটো বেচা কিনা কৰিব নোৱাৰে। আৰু যদি সেই ৰাজহুৱা মাটিটো যদি কোনোবা আবণ্টিত হোৱা মাটি যদি কোনোবা প্ৰতিষ্ঠানক দিয়া হয়, সেই প্ৰতিষ্ঠান 3 বছৰলৈকে সেই মাটিটো ক'তো তেওঁলোকে দিব নোৱাৰিব। কিন্তু আমাৰ ৰিণিকী ভূঞাৰ যিটো মানে দি RBS real private লিমিটেডে, তেওঁলোকে সুচক্ৰান্ত কৰি, চল চাতুৰি কৰি 1 বছৰ নৌহওঁতেই সেই মাটি কুক্ষিগত কৰিছে তেওঁলোকৰ কোম্পানীৰ নামত। গতিকে এইটো এটা ভীষণ এটা বেআইনীভাৱে লেণ্ড পলিচি হেৰি লছ কৰি তেওঁলোকে কাম কৰিছে। আৰু সেইকাৰণে ইয়াৰ উচিত তদন্ত হোৱাটো আমাৰ এজন উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ এজন জাষ্টিছৰ জৰিয়তে উচিত তদন্ত হোৱাৰ আমি বিচাৰিছোঁ। Judicial inquiry. Nang pini ningje lang mai?